Dame ni debata na sumurong siyan salu naroha. Imatoktong mga ramuti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Odo hatan itu hata di mingguta sadario imana tara surat di Psalmen 25 ayat sia saharodi tu 14. Psalmen 25 ayat sia saharodi tu 14 sono mahatan itu hata. Saya tangi honok kudo manangahan na didok ni di bata Jahoba. Ay di parbaga do hasonangan tu bangsona do tuaka nani asianna. Asa unang mula na sida tu hauton. Tongodo donok do hatuau tiak kana makabiari ibana. Asamian museha muliau di tano namion. Asa pajuk pangsugut asli roha do hasitongan. Jala masuman hati gora do hadameo. Asa martubur siat tanoi hasitongan. Jala hati goran manatap sian banua gija. Saya lehonon ni Jehovah do hugut na denggani. Jadi lehonon ni tanonami ma para buena. Mardalam ma hati goran di jolona. Jala patongonon na ma lakana sida tudalan. Ido sahatna. Akadamang dainangan ni holongan di bagasan Kristus Yesus. Ibarat na mas servis mobil. Disadatike pelayanan dinas di tuar salah amama mobilna Fortuner. Satu sonari memang mau lerjo Fortuner ba sai keren-keren do warna menarik. Mobil yang sangat cantik. Eksteriornya pe biru tua. Begitu juga begitu serasi doh interiorna kulitnya berwarna coklat agak-agak botar. Alai seiring berdala tiki kurang main namasa. Doh may alani pakoroni kecelakaan namasa tu ibana. Kaya sega ma bumper ni mobil di jolo. Sega plakna kaya besega masada pituna. Di pikiranna dung songoni keadaan di dokono ibana ma di rohana nunga rikosi tutu padenggano mobilon. Alana mau lutung ikon habis pe gurang uangna tong do boy patureo ni inna di rohana. Alai lamar gajang hari ahama namasa satu saunari lau susau doi di pature mobil lain. Atas songonima na diturpukon mau lihat emang di Jahoba sian habis suhonna doho sian hamulionna na sohado doani tuk so sudah do debata mama sumasua kana prosea di ibana. Dilos dojol mai mengulu nang pesayadong hagaleonna. Diko barhon par pesalmen on di 25. Macari kosi tutupai barion di debata jol mai na macai gurang hangalutun. Jala ola debatado natuk pai baruon. Tuk sodong dope. Kita na boy merasa na sohya masih tawonon. Sudah adok si tawonon nabi masing-masing. Dakya terluka manang na mengalami hasusa di ngulun. Boy jadi do alani pangalahotan na soharuta sadari gabe susah ngulutta. Alai ala Jehovah do haruan di baru do hasran di dosa. Manangise penarotu ibana asal ma dibagasa torok ni roha tuk sojadi do mula kibana sojolo pasu-pasuon di debata. Saya naukap do tangan ni Tuhan nila homajakon ganuk narotu ibana asal ma dibagasan uduk do porsea asa dapotan hanguluon asa dapotan haluau jolmai jala malua sian hautoon. Ida
Molo ngaporsea di hata di debata, bagaimana mungkin dia masih hidup di dalam kebodohan. Ate. Saya dihataya kahaduau, saya dihataya kabaga-baga unibasan dan set debata. Alai totong di bagasan auton. Atong dia do tadana na boy tapatuduon nariko do hay baruoni di golutta. Sama dia mahita majakon hay baruon na siya Tuhani. Alana jok do dak tasadari nariko pangurupioni. Nariko pangurupion na siya Tuhani. Holan uju masa hangaluton. Holan uju masa ngolutta di bagasan keadaan na terpuruk, makanya kita tajuh Tuhani. HP molo saya denggan, molo saya lancar do mardalam ngolui, heado taingo Tuhani. Olah date, gumoda kita na lupa. Iya. Ay molo dong susah ngolutta, molo dong adong roha mauloni, itor saya tagora ma Tuhani. Hati hamasa hamaolo di bangsa Israel saya martangiangi do nasida mengido hasesan di dosa asa di palua siang ragam ni hamaolo. Adi dok nasida mah hatiha bangsoi mengalami hasusan saya martangiangi do nasida asa anggiat di sesa debata akadosa nasida jalaolo de batapai baruhon bangsoi jo nasida mah saya tangi honok kudo manangahan na dok di debata Jahoba ai di parbaga do hasonanga tu bangsona do tuakana niasianna asa unang mula nasida tu hauto ola tuakana biar mida Jahoba do di leon kesempatan madai aluau ni hola to kana prosea do di leho saya na lehonon di debatado hati gora do hadamea tuhutan ya kabangso na pasangap goarna alana upan di roha haserepon do biar bida Jahoba hido hamoraon hamuliaon do hamuluan. Alana si suada do ngolui tuk sodapot do tujuan di ngolu tak molo so maradalan maradongat to debata tanpa tujuan tanpa tujuan di ngolu nasihat debata ngolui dan marlapatan si suada dan bermakna ngolui tanpa ngolu na bermakna ngolui adong pakirimon na manang ngarang. Dah. Jadi hata di debatama baik tumulum molotuk somargogo be logika doh pakilalan lahuma buah keputusan na dumengka. Adi do hata mido sulu-sulu nipatu jala hati goran hati urut di dalam kuina kan di pasal meni 105. Alai taboto do saluhuna manupat tuna denggan diakan amar holong diroha di debata akan ada jauhna siat tahinahian dinna di Roma Romawan gabe marurat jala pinauli-uli mahamudi bagasan ibana tugumar hapor seaon hobaratuna niajara hotu hamuk dumobi mahamu marroha mauliate jaga hamu masotung diago deba hamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola obara tutona di jolma mangihuton si sia-sia di hasianganon dada mangihuto Kristus inna di Kolose 2 ayat 1. Saluhu nado tarapatu paau marhite-hite ibana na maragogoi honau. Ola hehe do ibana sian namate. Ibana do Tuhan di saluhu na mangulu. Na patuluson lakaku. Na totom patiop tangaku.
unang tersulat di tahu. Gabelas ni roha bayan hatan ini Tuhan ini ngulum. Asaido na gabe mula ni horas mula lans ni roha di ho na mga poy roha ni akan na marsak do akan na madili. Halak na margogo dada ala bostang pamanganna karena dia memiliki otot yang kuat. Manang halak na sohya tangis. Alay halak na margogo ima halak na olo mangaleho roha jala margogo situtu molotuk pe adonga kasih taonon moladong pe kapagucunan dangin tertangis dangin termarsak manang termadile molo iko pe jolo dirobuk manang ditopa Tuhan ibana. Lo manirohan ni Jehovah mabay cumolo di ngulum si ganupari. Ay say nadonganan na dohita. Akop ni alaya kadongan huele-hele jala huwa poy hami mahamu marhite-hite Tuhan Yesus. Lamtang mahamu marguru tu poda na ni jalomuna siya kami taringo tu parangen na tama laho pasautol lo manirohan ni debata songon naung binahimuna. Nadokat di sada Tesalonika opa ayat sadai. Porosea mahamu ganuk masalah na saya do solusina. Sia Jehovah do adong solusi na rubengga di Portibio. Naso jadi kecewa manangise na marpangusadea tu Jehovah. Marhaposa tu Jehovah mahosia nasa roham jala unang marpangusadea ko tu pikiranmu sendiri. Jadikan itu menjadi langkah pasti. Molo di jauh Tuhani pehita, saya pasti koponna do bohalta, sipata sobarani kita mengalakau muluta, alani biar do lomos nirohatta, ima akan mengabati hitaon asa dapotan ngulungol. Saya dia baca kahol sotai manita sapaso-paso. Nunga sada kebutuhan primeri di jolma imahai baru ni pemulihan ganu tiki nunga riko jolma ini di pai baru sian parsahiton niya nasa malum di pai baru par rumah tanggaon niya nasa mardame sonang berbahagia do sian para lealeon para saora ganu pari nang sanga rotak sian keterpurukan ekonomi di paut baru do nalana singgobe. Ay selas doroha molo saya dom na baru. Alay no balaga jalan narumiko ima hay baruon hubungan ni zolmai do debata selalu untuk dipulihkan. Asa anggia dapotan las diroha akan aporsia diban. Disadari par pesal menoto riko nama kamulatehon ala naradedo pe Jehovah mangalehon las niroha di goluta. Pai baruan na olo manesa dosata asa malua hita siar rimasna. Asa ido alasan na balaga narumikot di tonga-tonga ni ngoluna ni na prosea. Asa sairinggas maratangian asa unang rusak hubungan taruh Tuhani jala manok tong olo hita di pai baru asalas di roha bolo dohai baru ni ala nirikokna. Setiap orang yang mau diperbarui itu adalah sukacita yang besar. Nunga sada kebutuhan ni jala nunga jonok kaluani hata istilah jonok diturpukon namar lapatan boy hu bilala boy hu sadari boy takas terasa di mulutnya bahwa Tuhan itu memang jenak jonok. Peduli mangarikoti akan aporsea
Jalari kok do hita tong lam rade manangihon hata nanidok ni Jehovah molo ditangion manang dia pe nanidok ni debata tahu haluau mai dapotan hasonangan do bangsona do akan aniasian na asaunang mulak tu auton alasan non di patupa parpesalmenon sian holso do hoi ni bangsoi namangai hauton na sida bahkan sampai madele marbocir do panidangioni sian nakaholso do hoi ni bangsoi namangai do bangsoi nani wakili nisi para pesalmenon namangado piragamnya kaparu kilo do sitaonon ola madele ibana atau mula soni do ahado sialana uban na ditoppa di batajol mai dua si pareonna dua si malolongna alai sadado anggo pamangan maksud do tujuanna di leo debata somoni panopaon ni jolmai asa gumodang dunia jolmai marabinege sian nama katahon nang gumodang jolmai nian marnila jolo sian na makatahon ala nadumengga doi di tonga-tonga ni ngolu ni hajol mau di bagasan hinadean ni hata-hata dangadong dakolang adong salah alai manangise na makokangi bibirna ima na marroha inna di poda sapula sapusia alana memang di zaman na para pudiope nunga say gumodang jolomai makatahon sian na mabigi itorjolo di hatahon itorjolo di ukapon sojolo jelas do pesitong imana nidok na asbun asal bunyi manang nidok nidonga deba si obes boto hamu de si obes omong besar HP belum tentu sitong suboi dibuktihon hasitonganna pakatayon nai ibarat setajam silet nasayolo paburu-buru donganna manguhumi mabahan hati rohani donganna alane samarmana tita kamanga kainang ahangina pinaribot ikonsian para bue ni pamanganna do pabutongon di bawah butuhana jalasian para bue di bibirna sabam rohana hamatea doho hanguluan marah padapota do tudila jala manangise na mangaradotisa panganon nado para buena ini cukup luar biasa di Poda Saplan ayat 20 saja. Jadi macam ni kodo akan ringgas marsiajar manangingon puasa ringgas mangaleho roh asai manangingon nadinggan olo do jumpa kita tu masalah manang na persalisian ala seolo be saling manangihon na toras macai muru to anak konna ala so ditangihon anak konna ibe na toras nai dangi tangihon be poda ni keluarga na sayolo cekcok ala suami begitu egois manang so ditangihon be padabok ni inai doakan asi nggak mau lebih manangin say margolgol di padapok na say margolgol dia ka nabi notona dan ulo benuain dan siap bejolomai manangihon padapok ni dongatna sito manang nadanga teh say tor dia lusi dan ulo mangalek kesempatan tudongan nai lahumadok padapok na say konimana sudah kiki mengalus madokat ujungnya bah dia mah dapat damai kalau perbedaan nama nak
gabe gudang maka persoalan na subuhi terselesai kon holan alani pihak-pihak naso haru olo be saling manangi. Naing niat di rohana iko saibana si tangi honotton dianggap bulung-bulung na melos do iyang goa kadongan naing. Nuaing pe nunga dia lusi Jahoba pangiduan di parpesal menon. Jala ala nido ibana tinggillah manangihon do mangulaon hatani debata. Di parhatutu do hatani debata nama bualas ni roha jala mangaraho jolmai tu hamajuon pasti. Ay danga dong hatani debata lahuma buat jolmai tu hasusan. Dakkea manusai manang manabai holso hatani debata alai mabaen haulion. Autodo ni do parpesal penon parangen na solo manangiwon do mangulau natani debata. Ala taboto hatani debata pasti mabuan hadameon. Dang mabuan hasusan nasida. Alai ala dangmar para bue na niulan di tangan nasida jala dang dabo hadameo di parsari peonna ala niah maul situtu manangi hodonganna. Gudang dojol mari partikion na maju nuaingon. Sai tibo parsikolana. Ala itu sodapot do parange. Naolo marpangusadea tu debata. Lam tibo pengalaman na lam gudang di gugu sira. Lam tibo pendidikan na. Alai gari ada sai holam mangasahon parbinotoan na. Dangolo mamarangeon hatani debata sai marpangusadea tu dirina sadiri. Asa jauh-jauh doon tungolo niya kana persea. Asa Allah hita mangarade diri lah majakon hadameon nasihat Tuhani. Allah holan tu akan marparange hobara tu hatani Tuhanido nataluk dapotan haulion dame dohot hasonangan. Nasing nai Holland klisen didok muse donok do hatuaon diakan nama kabiari Jahoba gurang do naboi mangabati asal nang dapotan hatuau jolmai dihilala ujuro sahit ro arsak doa kaparukilon meragam nang alasan naga besibo ciri nama bahen sasahalaki ikum mangadopi si taonon di parmuluanon mangadopi amaolon. Adong do taga modongan nasairade manupahi manang mangurupi kita. Di saat susah senang Allah mangurupi kita. Alani do kadongan di holongan di bagasan Kristus Yesus. Raboy do tadok urang dodonganon. Alai gudang tikki kita marlas niro. Molodong soboy be kita mekel manang na dung suadong be si patu julur. Sedia maluduan ale-ale. Raboy do tadok akadongan na burju na olo madongani manang na UPGA na masa di koluta. Alai boy do dongani madongani boy alai da ngapala si kop harorona do padupahyonna di parsorioni ido alana ikotayo hatani ende nama dok ale-ale na sumurong ima Yesus Tuhani anggo di portibio sude ale-ale di lasniro aduh Yesus do hatu auta naung manoro hita sian burani dosa ima hamateani. Bahkan dia memulihkan dan mengangkat ngulu di jolmai bahkan siang amat ya. Asa managa masih roha hasitoan hati gora do hadameo do akan atu mangingon jalan nama meo patani debata nang peadong apala nang peda kapala sudehita na mangadu pia kahagaoron
na mengadopi hasusan, na mengadopi akka perbedaan maralo do ngajolma, ale takasdo tahilala na adomdo paraloa di goluta. Semua kita memiliki kesusahan. Selagi di portibiondo kita se adomdo hangalutotta. Dongdo godang na susah jolmai nang pedapota dalam dingulu na dengan. Sedangkan tadok jo dapotan akar rejeki jolmai dapat apa suka. Dongdo godang beban pikiran. Itu. Ruduk pikiranna ala hurang uli para sauranna todonganna ruduk pikiranna ala hurang uli pabahenan nyakayana kunna. Tahilala mahagaleoni dan margello behita lahu mangadopi nama sai pola di paingo tita asa unang be madabu tu padelean ay taboto jala taha prosai adong do de bata pangalualuatta adong do de bata jahoba pangudiano dihita alani ikom mangulu do pakirimoni dihita asa unang masadi martangiang mangido hagogo siya de bata alani ikut mangulu do pakirimone di hita unang masadi maratangi yang mangido hagugoon sian iban ay didok para pesal mene jupang dosogot asiroha do asitongan jala masyuma do hatigora do hadameo jupang dosogo asiniroha do asitongan jala masyuman hatigora do hadameo molo masa kana somoni do mato dia kana tahutos ya kita dan biahato behita mamereng hagogoon nyaka panggugai di parmolota tubuh mahina uli nang hinadengga di tonga-tonga ni hajol mau ni ai ido haroloan di Yesus lama nopo kita kapar dosa olani unang sedat dia kana mardosa te olo dehi dalam pulos ngadi palua ngadi pature ngamangarade manoktong debata Allah pai baru kita alai saya totong takang rohatta saya totong jogal saya totong merjigil kita asa tapangarenge mangulu nago asiniroha asa hola debatado padirihon hati goran nang asitonga di oluta jala ipe nada potita iswaluna holan asiniroha di debatado di hita asonanga majabarata tutu rabdo hot Yesus na margogo mangadopi nasa namasa di parbolota saya tukdo tangan di Jehovah mangalehon na denggan di hamajuon nuai bodo lama nabai hauluan habisuon ini ngoluta jala boy lam murata hula akan amaulian apa yang menjadi beban kehidupan kita bila Tuhan bersama kita gabe yang mai gabe murama rarat para gue ni hamajuoni ale olo do sifata gabe hurang denggan hinorhon ni hamajuoni ate murado rarak barita na hurak tikos barita hoax tubuh mahagaoron tubuh maka pidana lapatanna haulioni na pinatupa ni habisuhon na pinatupa ni aka hamaloon di jolmai dan terjaga dak terbain saya makorhot tunadenggan boy do hapelam holang para sauran ni jolmai do debata para sauran ni jolmai do hodonganna siala ni hamajuoni ibaratnya ke berita-berita hoax marite siang beda adong do berita hea binege taring otusi ojo danga dong do peda boy markapal terbang sian Sumatera Utara tu Jakarta borhat do ka pangarato laho mangalului karejo siap bona pasogit markapal luna sida opatari opak malam masa sahat tujuan manang na marbus tolu hari tolu malam dan margogo halo jauni daktarida halo jauni asal masahat tujuan
leleng pe pardalanani na peting saha tau mangaratto. Sipata pe masa mara di tongani laut, di tongani dalani, asa alugo na macay guguk. Sialani somal molo naing borha jolma mangaratto. Saitor digogohan naturasna do. Jumolo di bodai di tangyakon di pature na dinggasi panganonna. Sai jolo do di patupa partangyangon di tonga di jam di jauh makasi solhokna keluarga hanggina lahu mangaleu poda somoni nang dang lupa para jamita. Lahu manangyakon anggia tiuru sude pardalanani. Hima rikokna molo paborhaton geleng lahu mangaratto. Sai ko jolo di tangyak ko jolo di pature di bodai. Alaida madung lam maju partikianon. Ba ngajarang bejol naik bis. Manang namar kapal laut. Kapal terbang nama akan naik marhutan adau. Itu ate. Dan di patu pabe para tangyangan. Bana borhato mangaratto kelengi ba mangaratto mai. Bahkan hahanggina manang na dong asahu tapi dak tetangga na dang diboto ana masa. Dang masa pe na paborhato ni anak ko di bodai manang ditangyak ko nate. Ido apala nanang taida sianon. Alai molo jauh badang adong besi habiaro tiaka na pinatupana molo jauh badung atta. Hola nakanading gado si paimota sian akka usaha na maragami ay debatado mangurupi hita dakola pikirata dakola sita-sitata alai taula mahaumatai diladangi di partiga-tigani nang diusaha na maragami songo nakani pegawai sa tupahan di debatado molo tatangihon podana molo martangnya kita tu ibana molo tinggil si pareota saya natupahon di debatado pardalan di mulut debatado mamasu-masu kita ubay boy manggotil di hauma mangalehon hahipasok do gogo mangula hala na olo makamulatehod na zinalona ima akanatuk mangadopi margogo mangadopi aka persoalan di muluna. Ay las niroha godang do. Las niroha godang jalamanok tong do. Molo tu kita marnida kuhut makamulatehon aka sileho-leho na dinggani. Holan hao to oddo jolma na soolo makamulatehon na di jol na jinalona. Jalai main dok na hauto na paling ubal. Jala berusaha manalpuhom molo pemasa kahamolo di ngoluna. Nunga pajupang au doh hadameun, nunga pajupang au las diroha doh haholongoni, riko doi mangolu di rohatta. Itu rido parjolo. Tangiang nyaka na porsea na olo madok mauliate. Pajupang matutu. Do hadame pajupang madok las niroha pajupang madok olo maaf molo tupe hubay na lama muna tu Tuhan Yesus di bagasa tikion nak peso parmisi te asaro jalabongot na tuluon ima las nirohai ima damei ima haolongoni naing manok tong mangolui di tonga-tonga ni ngolumu ngolut tahuut pay hutihut keluarga do pardalanammu saling delingmu. Ay gohan ni debatako do nasa nariko di hamu obaratu hamorang nai di hasangapon nai di bagasan Kristus Yesus inna Filipi. Oh paya sa pusia dan sude pangiduat taile hono ni debatak. Alai ingo masai gohanna do baga-bagana lahu mangaramoti hita di dalam natigor lahu manopo tibana. Sai naluluan na doho laos di ida hope laos di dia pe hamu maringanan.
Kaya rupan na do. Lahu mabuak kamu tudalan akan adenggan. Lamtang ma patutu para binotoa taringot tu akadenggan basa dohot asin rohan di debata. Boy do lam doras ujian itu tulah mengadupi kita. Boy do doras kalau bangilah mana hopi ngelutta. Alai molo debata do ngatta. Salu do salu nai. Asa dipatuk debata maholah mamuji ibana molotung robe haba-haba. Olah sada do nadumenggan ima Tuhan Yesus Kristus. Saluhut nai. Nadenggani ujuroh hita mengadopi. Mengadop tu debata. Say romay gabi paso-paso. Gabi muradoi. Molotuk pe. Adok hamau molo tuppe gabi pribadi molo aduk bohi kita doh debata gabe niang mesalu sebaiknya damang dainang diolongan di bagasan Kristus Yesus hanggin pinaribot rap doh Tuhan ima tadalani hasonangani jolo mana mardala di tanah on nama make haboyon nasadiri olo dodang sahat tujuan di rohana. Ibu acarana, ayo lagu guna di pangasaho. Ragam ditahi ala sukok di tengah dalan. Akan arab mardala doho Jahoba saya natulus do sudena pinarsita ni rohana. Molodok mardala mah hati gora di jolona. Napabuaho debatado nama joluani lakana. Nang peloja mardalan alai rap doho Tuhani. Sonang do pakilalanna. Asana mangulu. Jalan nama ngula rak do Tuhan isai haulio godang do jalo onna atong dia masih yang ngulota sian minggu apenon apen apa dua usadarion kon boy do atu satta natongodro bangso Israel mangadopi ragam ni hamaolon lumobi akapatani nasida yang dianggap neujui adalah pekerjaan yang paling rendah. Leleng do nasida danga pala dapota parbuin na niula jalagabi at turaparon masa musim kemarau bolon. Alanido di pangido akka paratangiangi asa mulak tu haulion parmuluan nasida. Dung martangiangi nasida di patulus Jahoba do pangiduan naik gabe sumuang akan adenggan jala di hamuluan nasida. Maraparbue manuhut akan naniula nasida songoni nang kita manangape na pilar sita ni rohata maraparbue may benon ni Jahob diuduti muse tongon di napay mahod do peak kasi partangiangi nunga dibege Jahoba alus niaka paratangiang natorok roha jala alusan ni Jahoba matuto madok ikol lehonon ni Jahoba do hasonangan tutongan ni bangsoi enunga marliula akka suru-suruan na sian banua gijang na paune-unehon ngulu ni akan akorsea uhud pada mehonon na doho di batang pada mehonon na tudongan naco Jahoba do debata nama nopa saluhut na paulakon hay baruon haulio tu bangsonay laho maday hatuaw asamian muse hamuliaw ni ditanoy asinirohan ni Jahoba do napahoton hasitongan hati gora do hadameo akan adenggama di para saulihon di parmuluot tao marhite asiniroha iya na parpudi ikototong majol mayatong parroha mauliate diganut na jinaron. Hay baruan na somodiano na tahirim dia do pani debata. Tahirim do asa malum sian para sahiton hubungan antara keluarga dohok-dongan nang sangarota kondisi keuangan yang sulit pakirimon na songonon lumrah jala manusiawi. Alai unang masaita pangiahon prinsip hasitongan au do na toho mono samangula au iya dah carana dapota hasil tongata do na saud unang besetai gugoy di bagasa rohatro pemikiran bahwa aku ada karena aku
Asa saya mula-hula kita berdosa. Dosa itu nama baik kita dalam dosa ya Tuhan ni gabi ganggu apa siauta hinorohon ni portibio. Alai gabi las ni roha bola doi dihita molo tajalo hai baruan nasia debata. Alai bana mapargogoyo kita menghadapi ragam ni hamaolot nasai mangarsahi gulutta atong talehom manguluta ipai baru debata manoktong rodi saling nelengna. Amin.